torang musti mo jadi orang sukses for mo kase senang tong orang tua. Orang tua. Ah, cuma itu. Cuma itu. Mar tong nya pikir depe proses mo bagini, bagini, bagini. Nyanda ada, nyanda ada. Parduli itu. Segala macam, parduli, parduli. Nyanda, nyanda, nya sampe bagitu. Parduli. Jalani, jalani. Makanan, torang depe inti bagini, tong makanan bli satu bungkus, makang bersama langsung biar cuma dua tiga kali. Dua tiga kali bagini so boleh. Torang balingkar. Lapang orang itu dua tiga kali. Nya pake baju. Iya, cuma dua kali. Ha. Bobo katia. Ha, sudah. Kenyang. Kenyang, kan? Kenyang. Saat itu kita ingat bahkan sampe torang di situ nyanda doi ngamen. Bahkan torang dua ini pernah makan makanan dari sampah tuh. Iya dong. Oke, selamat datang di Toe Times Podcast. Nah, sekarang di sebelah kita ada kita pe tamang. Depe nama Edwin Tumoka. Ya. Memang katanya belum ada yang kenal ya. Jadi sekarang torang mo membahas tentang depe poin sih, torang akan membahas tentang apa tadi, jurusan? No, no. Apa? Mungkin torang pe perjalanan, torang Lix, perjalanan di masa torang kuliah sampe torang so ada pekerjaan, ya, so ada pekerjaan. Jadi karena mungkin teman-teman kita tahu, mungkin banyak yang sama deng torang ini. Ya. Yang di mana ngoni dulu batamang waktu ngoni kampus, luar biasa sekali ngoni pe pertemanan begitu kan. Oke. Maksudnya, ngoni mungkin mo bli roko baku tamba. Iya. Tiap malam bacerita deng tamang dang, bacerita sambil baroko, sambil ngopi mar bacerita tentang mimpi ke depan, Iya, pasti, pasti. Kita kalau ke depan ini, kita kalau ada doi, kita mo bikin senang ta pe orang tua atau mungkin, atau kita mo bikin senang kita pe sapa lah, begitu lah. Mungkin banyak yang punya begitu. Jadi, torang membagi torang pe kisah ini juga. Oke. Jadi, torang ini sama-sama dari sastra. Inggris. Sastra Inggris. Asik. Sastra Unsrat, begitu dang. Kenapa jurusan apa? Sastra Inggris ya? Sastra Inggris. Linguistik. Linguistik. Linguistik ya, oh, sama. Linguistik sama. Cheers dulu linguistik. Kenapa minum kopi kok, no? Kopi dong. Jadi torang ada dapat sponsor dari Anggur Merah Cap Orang Tua. Karena torang so orang tua. Yaps. Sudah anak, jadi mesti kasi minum orang tua. Mereka tuh karena kan kopi keluarga. Kopi dong. Kopi Kotamobagu. Kotamobagu Pride ya. Nah, jadi dulu ini, jadi torang kan masuk angkatan 2012 tuh. Iya. Karena memang so, memang ngana pe angkatan 2012 atau? Angkatan apa ya? Angkatan lulus sekolah 2012, langsung kuliah, apa maksud itu? Iya, iya. Oh, angkatan, iya. Angkatan lulus SMA begitu memang 2012. Iya. Atau? Kita memang lulus sekolah 2012. Pe lulus sekolah langsung, no. Apa namanya? Langsung kuliah. Kalau kita kan ada taberhenti kita. Kita ada taberhenti gitu. Ya. Jadi istirahat dulu 1 tahun. 1 tahun, 2 tahun? 2 tahun. 2 tahun. Istirahat. Iya. Baru kita masuk. Nah, masuk kuliah. Awal-awal itu kan, apa? Ngana kelompok kote deng sapa? Ospek. Kelompok apa ini? Ospek. Oh, ospek. Kalau kita pe kelompok sapa, eh? Deng kita nyanda, nyanda kan? Nda, nda. Oh, iya, kita Ido, kita lupa sebenarnya sapa-sapa. Depe laki-laki juga, masa satu ngana. Billy, Billy, Billy. Hap, Hap. Oh, ini apa? Hap, Hap, no? Bukan, Hap, Hap. Hap, William. Iyo, no, William. Nyonyo, Nyonyo. Nyonyo deng Hap, Hap, no? Oh, iyo. Atau? Beda, kata Nyonyo deng Hap, Hap beda ya? Iya, maksudnya beda. Dia dua orang yang berbeda. Dua orang yang berbeda, mar satu kelompok deng ngana. Satu kelompok, Stow. Stow, eh? Gimana Stow? Kalau Billy, Billy satu kelompok. Hap, Hap ini yang ngana bingung, eh? Dia yang pendeta pe anak. Iyo, no? Oh, iyo, no. Satu kelompok dorang. Orang Tomohon. Iyo, no? Iyo, so. William, William, William. Iyo, no? William itu tuh yang pendeta pe anak. Orang Tomohon. Iya, Tomohon. Iya. Apa kabar ngoni dua? Kalau ngoni bauni, semoga sehat-sehat saja begitu. Amin. Nah, Win, kiapa ngana mo, kita mo, kalau kita kan tuh so banyak tahu dang. Cuman kiapa ngana memilih pada saat itu sastra Inggris? Ngana tahu tuh, maksudnya, nya ada pilihan lain, so ngana atau ngana memang talempar di situ, ngana nya lulus tempat lain. Biasa kan begitu. Iya, kalau kuliah sebenarnya karena pe lulus sekolah kan dari Kotamobagu, dunia kampus hal yang baru. Ih, sadap. Toh? Kita sebenarnya mendamba-dambakan tuh dunia kampus itu, ya? Pastilah. Iya. Orang mana yang nyanda di zaman nintau, karena beda ini su bicara apa? Beda zaman, beda masa, beda pandangan. Pandangan. Begitu. Lix. Iya, siapa? Siapa tuh? Tasya. Oh, angkat dulu. Nangka. Halo, Han. Ada deng Felix, sementara bikin podcast, dan sementara ambil video sih ini. Iyo. Lix, say hi, Lix. Halo. Hai. Lanjut tadi, kang. Iya. Iya. Jadi kalau 2012 itu pas pe kelar kuliah, sorry, pas pe kelar sekolah, kuliah toh, so cerita di orang tua, kita mau kuliah. Tetap tujuan utama kalau torang dari Kota Mobagu itu, kita sih, kita pribadi, nda nintau kata orang-orang Kota Mobagu yang lainnya. Unsrat lah. Karena mungkin salah satu kampus idaman, ternama, iya, idola. Idaman, iya. Jadi ngana keluaran dari Unsrat berarti ngana sudah the best itu. Jago, ada paling the best. Mar betul so. Entah, eh. Kong, yang kita sebenarnya melanjutkan kita pe studi waktu sekolah akuntansi. Sebenarnya kita pas pe kuliah kan. Kenapa SMK? SMA? SMK. SMK apa? Iyo, akuntansi. Oh, akuntansi. Kita ikut jalur T2. T2 kan ada berapa pilihan toh? Iya. Ada berapa pilihan fakultas yang ngana mo maso. Nah, kita pilih dua ini. Bukan kita pilih sih, sebenarnya yang da pilih ta pe mami. Mami dari bapak pe kakak, dan kebetulan dia salah satu apa di Unsrat, jadi ta pe tante. Ah, dia yang bantu kita no for apa namanya? For mendaftar di apa? Karena kita ribet toh itu toh. Depe apa, buta-buta ini, jadi iyalah, apa-apa. Sedangkan ngana dari Kota Mobagu saja datang buta-buta. Kita dari Papua, ternyata hilang. Kita. Hilang. Hilang memang. Nah, pe apa namanya? Pe se mendaftar, kita kata memang ta pe tujuan cuma manajemen. Fekon, no? Ini pilihan kedua ini cuma alternatif sebenarnya, sastra. Ta pe mami bilang, "Win, sastra jo, karena ke depan sastra, kota berkembang, ada pariwisata begitu so." Pastilah, itu so orang tua pe pikiran kan sampai situ. Karena kita juga berpikir begitu. Karena Papua pada saat itu kan Raja Ampat, toh, banyak dengan turis begitu. Intinya bisa mensupport dunia pariwisata yang ada begitu dang. Dengan kita nintau kayak apa ya, kayaknya bahasa Inggris itu kebanggaan so kan. Dengan torang pe bahasa Inggris yang, iya toh. Ala kadarnya lah. Enggak lah. Enggak lah ya. Jangan bilang begitu memang. Ngoni S1, kalau kita kan masih bebas, kata kita jadi tanggung jawab di kita pe surat-surat. Itu juga sih, sebenarnya pe S1 ini kebanggaan sekaligus beban ya. Beban sih, bukan kebanggaan. Lebih ke beban. Lebih ke beban. Jadi kita pilih Fekon pilihan pertama karena banyak orang bilang ngana pe pilihan pertama itu yang mo jadi. Jadi. Salah no. Nyanda, sastra yang tembus. Kong nya ada tujuan sama sekali kita mo kuliah di bahasa sini. Iya. Sastra apa na, maksudnya na apa ya? Na relate dang deng kita pe sekolah. Sekolah. Maksudnya dari akuntansi kong tiba-tiba sastra, kayak itu kan jauh sekali. Kecuali ngana ambil bahasa atau waktu itu masih masuk akal. Iya, masih masuk akal. Tapi seiring berjalan waktu, pas pe baca, dia kan depe pengumuman kalau nggak salah keluar di koran itu. Cari di Fekon dari sekian ribu. Keluar di koran nih? Keluar di koran. Kita buka di website soalnya. Wih, saya. Ih, mar iyo, iya, ada. Mar waktu itu kan kita taunya di koran. Taunya di koran. Karena dimuat di koran, cari di Fekon dari sekian ribu nama yang ada, nya ada ta pe nama. Loh, so patah semangat, loh, nya tembus tuh kita ini. Pas pe cek di sastra, ada Edwin Edward Tumboka. Sadis. 104. Asik. Kita torang baku iko kalo nya salah. Iya, berapa? 103. Oh iya, no? Baku iko berarti. Tara baca dulu, ih, Felix Andaria ini. Baru 103. John Lee, Ido, Ido 105. Ih, rupa takanal samua ni nama-nama ini. Iya. Akhirnya torang baku bawa kan. Ya, nah, memang kadang-kadang takdir itu lucu. Pas pi baca di koran, rupa takanal samua ni nama-nama di atas ini. Karena torang memang waktu ospek bersinggungan terus tuh. Iya dong. Baku sabla terus tuh waktu ospek. Iya, cuman waktu itu kita nya sadar karena kok sombong kan ya. Iya, waktu ospek sih, nak sombong. Gugup. Torang itu. Gugup. Iya, maksudnya bukan sombong, torang lebih ke langsung menutup diri di saat itu. Belum langsung terbuka. Jadi tong pe otak ini belum saatnya tong kenalan ini dia. Iya, begitu. Sudah pada injang-injang kok di sana tuh ngali. Tembuslah di sastra dan yang bukan ta pe harapan sebenarnya. Tapi mau tidak mau kan so tembus, so kaluar nama. Jadi jalani jo. Jalani. Jalani. So mo cerita terus ini. Bacerita. Nah, jalani. Tahun demi tahun, tahun demi tahun, 15 semester baru selesai dari sastra karena kecintaannya terhadap kampus ungu. Kayak gitu. Mar ngana bilang berapa kata? 15, 14 tahun. Eh, berapa kata? Enggak lah, 15, eh, 5, 7 tahun lebih kalau nggak salah. Hampir 8 tahun, no? 15 semester. Iya, 15 semester maksudnya. Iya, iya. Kalau 15 tahun tuh kali sudah ba-DO itu. Sedangkan sekarang aja baru berapa tahun, baru mau 10 tahun so sekarang ini. Jago nih kopi lo. Jago kan. Kita nyanda ini, ngana yang ini sabantar dong dapat tahu, jangan bilang kita. Nah, kong selama sepanjang ngana kuliah begitu dang. Iya. Ini dari sudut pandangnya ngana dang. Ngana selama di sana itu, menurut ngana yang ngana ada belajar itu efektif kah atau dengan cara mengajar mungkin, dengan cara lingkungan di sana atau bagaimana? Sebenarnya begini, kalau kita ini, maksudnya pendapat pribadi, dunia apa, dunia pendidikan, di saat torang so mulai geluti, mau tidak mau torang akan sesuai dengan hal itu dang. Torang akan sesuai deng. Torang akan sesuai dengan hal itu dang. Dengan apa yang torang geluti. Menyesuaikan. Bukan menyesuaikan dan akan sesuai toh. Iya. Begitu. Mo bilang maso deng torang pe, ini apa? Maso deng kehidupan sehari-hari, depe ilmu yang torang dapat atau bagaimana? Iya, begitu, no, begitu. Maksudnya apakah masuk dengan cara mengajarnya dorang atau? Yo, masuk, masuk lah, pasti masuk. Masuk, karena atau nyanda, maksudnya di lingkungan itu, karena jujur kalau kita sih, kita rasa nyanda. Bukan mengajarnya, lingkungannya kita rasa nyanda. Sama sih. Jangan bilang gitu, itu susah buat orang. Sama, maksudnya, karena lingkungannya kembali lagi kayak begini. Karena kita nggak tahu, mungkin budayanya orang Indonesia atau memang kelakuannya orang Indonesia begitu ya. Torang ini sastra Inggris. Iya. Harusnya kalau torang bahasa Inggris di kampus itu nyanda salah dong. Nyanda salah. Nyanda salah. Torang kuliah saja bahasa Inggris, li. Eh, itu no kita maksud. Mister Bill itu. Iya. Nyak mangarti itu tapi dosen terbang itu toh. Dia kalau masuk Dia kan dari Mister apa? Mister Jeremy Bill apa? Australia atau Amerika dia? Australia, ya, Amerika itulah, dia, Amerika. Amerika. Yang pasti itu nggak mangarti no kuliah masuk kampus. Iya. Eh, dia masuk kelas. Iya, karena dia memang orang Amerika asli. Langsung ngajar. Orang Amerika asli. Nah, bagaimana caranya ngana awal tahun ajaran pertama itu pasti kita tahu ngana pe bahasa Inggris nol besar. Sampai sekarang sih. Nggak, maksudnya ngana bayangkan ya, ngana bahasa Inggris depe dasar belum bagus. Ketika ngana datang mengajar, tiba-tiba dosen mengajar di bahasa Inggris. Sebenarnya yang kita pe apa, pada awalnya dang, kita pe apa namanya, harapan atau harapan nih, harapan supaya kita mau harapan, timbul harapan. Pertama kan kita di ekonomi, akhirnya di sastra. Akhirnya pas kita di sastra timbul harapan. Kita mau pintar bahasa Inggris dang di sini. Toh, timbul harapan begitu. Oh, mau belajar bahasa Inggris. Ternyata pe maso di sastra bukan dong da se belajar dari awal. Meja apa? Vocabulary dasar dang, meja, kursi, meja, apa depe bahasa Inggris, table, kursi, apa, chair. Nyanda, tidak. Nol besar. Tidak seperti itu. Karena nyanda, mang nyanda begitu. Iya, karena yang kita tahu harusnya kalau ngana masuk sastra Inggris itu, ngana so harus tahu bahasa Inggris. Setidaknya so ada dasar dang, dasar-dasar grammar apa. Dasar grammar apa ngana so harus tahu dang di luar kepala karena iya, so paham torang mempelajari lebih dalam depe kultur. Kayak macam contoh bahasa Inggris kayak poetry begitu. Ngana kira poetry gampang gitu, maksudnya puisi dalam bahasa puisi begitu dang. Itu setengah mati. Jadi kalau bagaimana tuh vocabulary dasar atau kata-kata apa, kalimat bahasa Inggris dasar, grammar ngana belum bisa, kong tiba-tiba dong ajar tentang ngana puisi atau linguistik lah begitu, ilmu bahasa. So dari itu no sampe kita jadi rajin sekali kuliah, no? Supaya, iya, supaya mau rajin sekali kan tuh. Tahu. Sampe jadi rajin sekali kuliah supaya memang, oh, kalau kita rajin masuk kelas, rajin bikin tugas, berarti kita mau jadi pintar jadi pintar bahasa Inggris. Mar, tapi kalau kita, torang biar mungkin bahasa Inggris tidak 100% fasih betul-betul, cuman karena dipaksa dengan keadaan, akhirnya mau tidak mau tong tahu begitu. Tahu, tahu. Tong dengar orang bacarita saja tong langsung, oh, depe arti ini, walaupun torang tidak bisa mengartikan secara perfect. Iya, kalau kita, Lix, sampe di situ no, tapi tapan sampe situ. Kita ya. Sampe di ngana cerita bahasa Inggris, kita mangarti apa yang ngana bilang. Iya. Mar kita nintau mo balas apa. Iya, karena ngana belum tahu ada. Balas bahasa Inggris, bahasa Inggris ya. Kalau bahasa Inggris kita balas bahasa Indonesia, bisa. Bisa lah. Tapi kalau kita bahasa Inggris, mar ngana bahasa Inggris, masih belepotan ngana. Tapi bacerita nyanda so apa skali no. Kalau bacerita katu bahasa Inggris kong so laju skali bagitu, doh, sudah no. So setengah mati kan. Kalau so badiam berarti sudah itu. Kalau kita malah grammar kita nyanda terlalu bagaimana, mar kita Listening kan. Listening dan conversation. Asik. Asik sekali. Kita conversation. Oh, kita writing. Writing kita masih belum. Kita lihat ada penulisan bagus, Lix. Yang, mar kadang-kadang ada kayak macam contoh Baby Sidete. Dia itu sama deng Pascal begitu dang. Iya. Dorang pe bahasa Inggris apa, dorang pe speaking begitu dang. Dong pe conversation parah dorang. Mar ngana kalau mau tulis di buku grammar, maksudnya mau tulis kalimat dang di buku, iya, dia pe bahasa Inggris bagus. Betul, dia pe grammar betul, dia pe kata betul begitu dang. Jago dorang. Itu kan kadang-kadang mungkin ya ada dia pe lebih, ada dia pe kurang begitu dang. Cuman di saat kuliah itu ngana, sebelum kita lanjut dang, kita mau tanya, ngana berasal dari keluarga yang bagaimana? Maksudnya keluarga yang berada kah atau? Enggak sih, kalau status keluarga biasa-biasa aja. Biasa-biasa saja. Yang penting menengah ke bawah dang. Menengah ke bawah itu. Yang penting dalam satu hari itu boleh makan, boleh for beli kebutuhan lain. Kebutuhan sehari-hari, kebutuhan dapur cukup. Cukup. Begitu. Nah, jadi memang bukan dari keluarga yang ada kong kuliah. Kaya sekali. Kaya sekali enggak. Kita bidik misi, Lix, dari sampai semester 3. Oh iya. Jadi kita kuliah bidik misi, ta mami, ta pe tante itu urus akang bidik misi sampai semester 3. Dan kan kalau bidik misi itu no yang kita pe kejatuhan dang. Maksudnya bidik misi itu kan dia harus dituntut karena musti IP bagus. IP bagus toh, musti paling minimal 3 lah kalau nggak salah ya. Iya. Ya, kita kan tuh di semester-semester awal 3 no. 3, 3, 3 bukan karena ta pe hasil sendiri lagi. Iya, itu karena kan teman-teman kan melakukan dasar negara yaitu gotong royong. Iya, teman-teman baku bawa no, dorang Deko, Gilby itu. Karena dorang ya kita bisa dapat. Kecuali Singkara, Singkara ngana koncudo anjing ngana. Ngana Singkara. Ngana ada bahas di Rolling Devil kemarin. Dia kalau dia perempuan, iyo. Dia kalau dia perempuan laju sekali dia mau kasih tahu pa orang. Mar Singkara ini kita sakit hati pa dia loh. Ya masuk kan? Banyak sekali sakit hati pa dia. Ya, kita ini cerita ini, Lix. Ngana pe angka Singkara langsung, ih, kiapa ada cuma ni satu nama ini? Nah, ni Singkara ini pas torang nya apa-apa bilang kan ada kedukaan tong pe tamang satu angkatan, George toh. Ada lah, ada tong pe teman lah begitu. Teman, teman satu angkatan meninggal. Torang kan angkatan melayat. Tapi torang yang kloter kedua waktu itu. Ngoni yang depe terang, torang depe malam no, depe gelap dang datang. Mau bercerita, mau bercerita. Ih, ternyata Singkara ini dia membuat kekacauan yang luar biasa. Apa? Di saat dia kuliah, dia ada podcast dengan itu. Kuliah dia cerita dia cuma ada. Iya, iya. Jadi ada tong pe tamang satu, entah kenapa dia kayak dia bilang kita dia pengikut iblis. Dia belajar-belajar tentang Lucifer dan lain sebagainya lah. Antikris pokoknya. Antikris. Kong satu kali mata pelajaran agama. Kong kalau anak-anak Unsrat itu belajar agama itu pasti di gereja kampus. Gereja kampus. Jadi torang pe kelas itu di dalam gereja begitu. Ih, kong dia kerasukan. Dia kerasukan loh. Kong dia kerasukan, kong dia putar jalan samping, dia mau pukul kata pa pendeta kalau apa, dia mau tes kata pa pendeta itu. Dia nda sadar yang se sadar. Dia nda sadar yang se sadar pa dia Pascal. Dia lupa, dia nda cumu, Lix, no. Iya, dia dia mau cumu tuh nyanda nih barang ini. Malo dia kalau dia cumu. Pascal da ruju di tulang kering. Jadi tong pe tamang Pascal ini dia pe perawakan tinggi payo, mar orang Papua, orang Merauke. Nda keras kok dia itu. Jadi Axel Singkara pe maso dari pintu samping, kong Pascal tangka. Tangka. Kong Pascal banting di lante. Iko ilang tu setan. Ilang setan. Belum pendeta yang turun. Pendeta yang turun, ilang setan. Pendeta kayaknya nya ada power apa. Iya, pendeta nya ada power, mar Pascal pe power ada. Itu kita lagi apa nih? Kita mau, karena kita waktu itu kita berusaha profesional saja toh. Iya sih. Kita belum mau ungkit, kan lupa saya sadar pangada Pascal injang di mata kaki. Eh, kamu apa? Kamu apa? Loh, Pascal. Hei, kamu apa? Selesai. Aduh, aduh, langsung bisa sadar. Gitu lah kan. Sadar. Ngana pe setan pe keras-keras, Pascal injang di mata kaki. Nah, maksudnya setidaknya dang, nintau kalau teman-teman lain mungkin lantaran sadar soal akan hal itu dang. Kalau kita terikut deng depe apa no? Kalau kita, kita tahu aja, maksudnya kita nyanda no, Lix, kita terikut dengan depe. So itu pas kita pe bauni apa itu, ih, sakit hati kita no. Rasa-rasa kada tamu say hi. Selamat baku dapa, Sings. Iya, nyanda. Memang begitulah. So, memang musti di kuliah itu musti ada cerita-cerita begitu supaya seru tuh. Kiapa kita baru tahu sekarang ya? Nggak tahu le. Kita pada saat itu karena torang dua sto di BKK itu dia kerasukan lagi. Itu lagi no. Iya, torang dua itu sampai gelap tuh. Dia cuma bilang, "Ih, coba tapi torang Oh, ya. Anang, kita nyanda ada. Kita. Itu depe cerita. Waktu semester 1, semester awal. Torang kan, babi ini. Torang kan masih apa toh? Masih rajin-rajin ke BKK. Rajin BKK toh. Kalau kita rajin BKK, sharing-sharing tentang firman Tuhan. Firman Tuhan. Hal yang wajar sebenarnya kalau Wajar lah. Tuh, ih, kong kita ada sharing deng ni manusia satu ini, ni Sings ini. Nggak ada bacerita deng dia. Kita, Singkara, Kak Nando, Kak Nando. Iya, Kak Nando, Kak Nando. Deng Kak Nando pe pacar. Heeh. Tong ampa bacerita, keke Singkara langsung bajadi no. Dia langsung jadi ular. Iya. Kong di saat itu kita percaya no. Hanya bikin ikang pa dia kalau jadi ular. Ya, waktu itu masih masih awam-awam lah tuh. Tahu sekarang cuma apa jadi ular. Banyak di belakang kan. Siap. Tahu eh. Ndak mar, ya itulah cerita. Ndak mar memang di saat itu kan tuh momen-momen itu yang akhirnya jadi apa no sekarang, maksudnya jadi torang pe, bisa saja jadi torang pe bahan-bahan cerita lucu tuh. Cerita-cerita. Masih ada kenangan. Kalau kita rasa juga kalau hidup berjalan flat-flat begitu saja ya bosan juga sih kita rasa. Bosan, bosan. Makanya kita itu tidak jaga, maksudnya kalau ada anak-anak yang masih depe masih kayak macam masih kuliah dia nakal atau masih apa. Tetap kok ada waktunya orang-orang itu pasti bateduh. Teduh dang, maksudnya so tidak berombak-ombak lagi sama deng dulu. Sama deng torang dulu tuh. Maksudnya, nah, torang dulu hidup, maksudnya torang pe keluarga juga menengah ke bawah, begitu dang. Ya, mau bilang di tengah, antara menengah, tengah dengan bawah, torang di tengah-tengah, begitu dang. Kadang cukup, kadang ya kekurangan begitu dang. Sebenarnya kalau mau pikir, di saat kondisi ekonomi orang tua dang, kondisi ekonomi keluarga ada di posisi yang menengah ke bawah, torang sebenarnya mesti sadar di saat tong kuliah. Ini kok ada sadar ke so terakhir. Nanti so kelar. Nanti so, ndak. Iyo, so siksa. So siksa. Baru tong rasa, duh, ternyata katu orang tua pe pengorbanan nyanda gampang kasi sekolah. Apalagi sekarang so berkeluarga toh. Apalagi baru mo dapa rasa sekali di saat ngana so membina apa no? Rumah tangga. Rumah tangga dang. Yo, ngana sebagai yang so ada rumah tangga. Ngana diharuskan musti kerja terus for ngana pe istri anak pe kebutuhan. Kita mungkin belum berkeluarga, mar kita ada biayai kita pe ade. Iyo, secara pasti tidak langsung dang. Mar kita juga agak rasa begini, kita rasa, aduh, pe mai kita so biayai begini kong ta pe ade lau salah. Lawer-lawer, pe mai ta mo banting dulu. Mar kita pikir-pikir ulang, ade aman-aman kuliah. Oh, kita pe ade bae-bae. Iya, mar kita pikir-pikir, begitu tuh kan dulu maksudnya. Iya, ta pe mama jaga marah pa kita, jaga itu. Lantaran mungkin dong khawatir begitu, iya, karena dong tahu dong pe anak pe karakter. Pastinya. Apalagi jauh da lapas ini. Kong da lapas, bukan da lapas di tampa aman, bae-bae. Di Manado. Mar, kita kira, kita waktu di Papua, ta kira ta pe pergaulan di sana so nakal, kita pe sampe di Manado. Sama sih. Mai lebih gelap ya. Tu lalu gelap dang, mar ngana kalau makin lama-lama ngana bisa lihat si ini dang sekeliling. Kalau gelap kan begitu toh. Mar kalau gelap di Manado laeng, coy. Memang dia pekat kong tabal. Memang ada ngorabe mata dop begitu. Oh, bae. Kita bilang, kita ingat dulu. Ah, ini cerita tong nostalgia waktu tong susah-susah pe susah pe nenek moyang. Torang waktu di kampus dulu begitu lah. Di saat tong so semester-semester mo hampir-hampir akhir itu kalau nggak salah. Pokoknya 78 kah atau 678 begitu. Karena pokoknya ndak semester. Dia torang 678-nya torang, bukan mengikuti tahun, eh. Ndak, torang dari semester 4 itu, 1, 2, 3 lah, torang masih aman. Masih iko sistem kampus dengan baik dan benar. Depe 4 ka 5, mama. 4 dan seterusnya sudah. Baru dia ada sadar, so di, so di akhir-akhir. So urus apa, no? Surat pernyataan. Iya, udah mar dan itu. Kalau so urus surat pernyataan berarti sudah. Kadang-kadang kayaknya so susah untuk ditolong begitu deh. Ditolong, jadi. Mar kita ingat dulu, ada masa-masa di mana torang itu nyanda tampa tinggal, kang. Iya. Apalagi kita di ngana kan torang baku bawa terus dari dulu. Terus, toh. Torang nya ada tampa tinggal, tidur cuma di sekre. Sekre. Orang tua kirim doi itu for pake bagate, pake makang. Makang, makang, makang nyanda apa-apa. Kage dapa dengar, mama dengar. So kasi, nyanda apa-apa, so kasi. Tahu, kang. Iyo. Orang tua so tahu, kita juga so tahu. Dorang mau marah bagaimana sekarang kita biar dong pe hidup. Iya, no, betul. Dong mau marah bagaimana? Jadi, maksudnya ini sekedar cerita saja. Jadi lalu memang waktu itu pas semester 4 kan join di Mapala, toh. Iya. Sebenarnya kalau mau bicara apa, Mapala yang membentuk karakter sebenarnya. Kalau kita pribadi, Felix juga ini sebenarnya terlibat. Dia bukan anggota tapi terlibat penuh andil besar. Dia ada andil besar di Ada besar juga. Bukan ada andil lang ada di andil saat torang ada di situ, di saat macam torang pengurus ya Felix. Ada Apa yang boleh dibantu, bantu, begitu lah. Yang membentuk kalau kita sih secara pribadi yang membentuk Mapala. Nah, di masuk di semester 4 itu torang memang itu sama yang Felix bilang tadi, nyanda tempat tinggal. Iyo, nyanda tempat tinggal. Kali kan tempat tinggal ada makanan deh. Aduh, itu kita ini. Makanan tuh kita lihat cuman belas kasihan orang, anjing. Itu dong kalau apa? Kalau ada orang datang bawa gorengan, itu gorengan dulu tuh makanan paling enak ya, deh. Deng nasi. Ih, itu Iya dong. Tahu apa? Tahu itu so sadap sekali itu. Nah. Sutar, sutar. Kita heran tuh lalu saking tong pe susah, mar kuat sekali baroko. Kuat sekali baroko. Rokoknya mau putus loh, baminumnya mau putus. Iyo, kita heran kiapa ya? Maksudnya makan susah mar kalau mau minum, Minum, mau baroko ada saja pasti. Ada, ada. Kendati biar cuma minta lah. Minta yang ada, memang tetap ada. Nah, jadi pas Mapala, sekre no akhirnya jadi rumah dang for torang, kita, Felix. Makanya kita secara tidak langsung kita pun merasa dekat dengan Mapala begitu. Iyo, iyo. Karena hampir sebagian kita pe waktu selama kuliah kita habiskan di Mapala. Kalaupun nyanda di Mapala ya ada yang ngoni-ngoni, ya ngoni anak Mapala begitu. Hampir rata-rata le kok torang yang apa? Semua Mapala. Mapala yang baku bawa dang waktu kuliah. Iya, hampir sebagian besar ya. Sebagian besar, nggak semua tapi hampir sebagian besar. Ah, kita pun nyanda itu mereka ya sama bergabung dengan kelompok pecinta alam begitu, naik-naik gunung. Naik gunung gitu dang. Iyo, naik gunung, Femai. Kelabat ampa kali kita, coy. Meskipun lidah anak keluar. Biasa kan orang, aduh, itu no kiapa kita ini mau masuk di Mapala, Femai. Iya kan. Maksudnya kita maksud kok kalau alam kok kalau sekali-sekali ke pantai tuh jangan gunung terus begitu dong. Mar ta lia rupa kok jarang meni ke pantai. Gunung terus no. Aduh, kalau ke pantai kita iko memang. Sebenarnya kalau mau bilang gunung terus, kiapa ya kita lihat juga tapi kiapa ya orang musti mau naik gunung? Iya, no, maksudnya identitas pengembaraan ini pengembaraannya ada di pantai, gunung terus begitu. Sekali-sekali kok di pantai tuh. Kalau di pantai kok jatuhnya liburan gitu. Liburan. Karena kayaknya ngana bisa belajar apa-apa kalau di pantai kan? Ada, ada. Enggak, maksudnya bukan depe belajar, bukan depe apa ya, depe nama? Ini toh, mungkin depe filosofi. Kalau depe kan filosofi kalau di gunung kan banyak. Mendaki itu kan orang mendaki karena filosofi. Orang mendaki karena filosofi. Orang mendaki karena suka naik gunung. Iya, suka naik gunung. Karena tapi di saat ngana naik gunung itu ada hal banyak yang pelajaran, ada pelajaran yang ngana bawa sama-sama, yang ngana dukung sama-sama, yang ngana pe carrier dang pas naik. Dari dia naik ke atas, dari atas ke bawah, ngana dapat semua. Dapat semua depe, ada depe fase-fase. Oh, ternyata begini, kang. Ada fase ngana so lelah sekali, duh. Bale justru ini no. Bagai jo. Mampu kita mau naik ke atas. Atau ngana so haus, lapar, ngana peduli ngana pe tamang, peduli. Nah, itu terbentuk semua di situ. Nah, terbentuk semua di karakter di situ. Karakter akhirnya kan torang apa, pengembaraan, berapa gunung musti lewat satu hari. Lewat dalam satu hari. Nggak satu hari juga sih. Maksudnya dalam satu set perjalanan ngana musti lewati berapa gunung. Nah, itu terbentuk, memang terbentuk, Lix, no. Jadi di saat ngana pikul beban berat, ngana so cape, so cape, dapat tekan dari senior yang ikut begitu. Jadi ngana emosi ngana musti tahan, toh. Ngana mau egois, ngana musti tahan. Ngana musti tahan, toh. Depe inti ngana sampe puncak, pulang deng selamat. Jadi naik sama senang, turun sama bahagia. Sama bahagia. Jadi hal-hal itu yang memang jadi apa ya? Membentuk. Mungkin itu jadi identitas apa namanya? Kenapa orang naik gunung dang? Nah, mungkin begitu. Karena mungkin kalau di pantai bisa saja ngana pake bus atau apa. Bisa saja sih jalan kaki. Tapi kan ah, tahu le kita. Bilang mau salah le, takut le. Yang pasti kan gunung lo kalau. Mar kita sekarang kalau pantai ya pantai. Lebih apa? Karena kalau kita sekarang so lebih main ke itu. Daerah pesisir. Daerah pesisir. Karena kan tuh pekerjaan juga tuh, karena kan pekerjaan juga itu. Pekerjaan sih, so lebih ke situ dong. Cuman kalau waktu kampus kan nyanda. Nah, kita mau nostalgia kembali lagi di saat ini mungkin akan relate dengan beberapa orang di luar. Karena waktu itu torang di masa memang berada, kayaknya berada di titik paling rendah di kita pe hidup kalau kita ya waktu itu. Iya. Begitu dang. Karena kita pe ajis waktu itu kok bilang kita sebenarnya sudah suruh pulang tuh. Sudah suruh pulang ke Papua karena kita pe usaha di Papua bangkrut. Iya. Sempat bangkrut dang. Mar ini so pulih ulang meskipun tidak sama deng dulu, mar boleh lah, so boleh. Nah, itu so dapa suruh pulang kita. Iya. Makanya kenapa kong bertepatan pada saat itu kita pe ade lei kuliah di Jogja. Jadi kita pe orang tua untuk mau membagi uang pada saat itu untuk kita pe ade deng kita saja susah sekali. Susah, iya. Satu bulan itu kita dapa kirim, kita pernah satu bulan, hampir 3 bulan ya dapa kirim doi itu. Apalagi yang tong masih tinggal di itu kos-kosan apa itu? Welcome to Hell itu dia, memang. Itu pa bunda itu. Tuh. Apalagi itu, kan, itu nyanda ada, itu nyanda doi sama sekali gitu. Nggak tahu sendiri lah itu cerita. Jadi kita tahu busuk tuh juga makan, memang itu. Mo baroko saja, torang dulu kalau mo baroko itu tong jaga bajalang dari sini sampe di, dari daerah kampus sampe di Freshmart itu sepanjang jalan itu tuh puntung tong kumpul. Memang jaga kumpul di baju sini. Nah, kita ada kalau inga-inga itu dan kita bilang, "Meh, bukan main tong pe siksa pada saat itu, mar pada saat itu anehnya torang tidak merasa itu siksa. Nggak merasa siksa. Bahkan tong enjoy kan? Enjoy sekali. Enjoy sekali. Baku-baku rebe lagi. Iya, baku-baku rebe. Sana buntung ya, masih. Ngana pe puntung ada yang begini panjang. Ada yang begini panjang. Ada yang begini, kita cuma dapa sepanggal begini. Jadi kayak Asli so dapa puntung begini masih baku esta lagi. Baku esta. Seru-seruan pada saat itu. Dengan yang kita akui, torang pe care. Iyo, kang. Tong pe care itu. Satu dengan yang lain. Itu gila sih begitu dah. Tong pe care. Itu paling gila, maksudnya ngana tidak, bukan saudara. Iyo. Ngana bukan apa ya, maksudnya bukan, maksudnya ngana, kita ini bukan tanggung jawabnya ngana, ngana juga bukan tanggung jawabnya kita begitu dah. Atau teman-teman lain pada saat itu di situ. Mar entah kenapa ngana merasa bertanggung jawab. Iya. Toh? Ngana masih ingat ngana ada gade tuh gelang emas? Eh, cincin ka gelang emas itu? Toh? Iya, gelang. Itu kan ngana pake sebagian for kuliah waktu itu, toh? Ngana so setengah mati. Nah, sebagiannya ngana daripada ngana berpikir untuk tapi itu kebetulan tapi mami da kase dari apa? For itu kwa memang da kase for jaga-jaga kita kalau susah. Tapi depe konsep bukan konsep apa ya? Siksa di saat kita kuliah. Jadi kalau mungkin kita pe mo perlu doi buku, doi apa, begitu dang. Itu memang ngana siksa waktu kuliah. Siksa, siksa. Saya bilang nda siksa. Sedangkan ngana kerja di tampa makang, ngana cuma minta bayar deng makanan sisa, no bagaimana? Iya dong. Itu nyanda siksa, itu siksa sekali. Siksa. Sekarang kalau ngana minta bayar deng makanan sisa, ngana bikin tugas bagaimana coba? Toh, mau tidak mau ngana mesti jual itu dia. Jual. Bayar kos. Nah, cuman pada saat itu yang kita heran tuh begini, Win. Kenapa sampe ngana ada dengan teman satu, Steve? Sampe ngana rela menjual itu, depe ngana pake untuk kuliah dan depe sisa ngana lepas pa torang. Apa ya? Yang pada saat itu kalau kita pikir-pikir, karena ngana itu yang kita bilang, ngana bukan ngana pe tanggung jawab gitu. Kalau ngana makan, makan aja begitu. Iya. Karena begini, Lix. Torang yang, torang pe masa kemarin, tong pe masa lalu dang, yang waktu tong kuliah itu, yang terbentuk pa torang itu so mungkin so lebih dari teman dang, toh. Iya, bilang saja so lebih ke so lebih ke saudara gitu. Memang tong nda klaim, maksudnya nda ada klaim secara langsung bahwa Lix ngana ta pe saudara dang. Nda ada torang di saat tong dudu sama-sama, weh, torang saudara, eh. So saudara torang lantaran torang pe hidup so bagitu, tong basudara, eh. Nyanda ada. Nda pernah ada itu. Boleh mau apa tetap, tapi nya pernah ada klaim seperti itu yang keluar dang, atau kata-kata seperti itu yang keluar. Tong so basudara, eh. Begini. Iris tangan, darah, darah apa. Gini. Itu nyanda kang. Brotherhood. Saudara. Pemujaan setan. Nya sampe bagitu. Torang cuma seiring berjalan waktu, seiring berjalan waktu, karena begini, waktu itu yang kita lihat torang saling melengkapi. Di saat kita nya ada, di saat teman-teman, torang kwa di situ kos, torang tinggal di kos, kacil sekali tu kos, nya ada jendela, kacil sekali. Mar ada jendela, mar pe buka orang pe dinding. Ada jendela, mar orang pe dinding. Iya, jadi sama nyanda. Sama nyanda. Kos sama deng penjara. Mar katu lantaran tu kos itu tong da hidup lagi. Iya, mar tu kos itu kecil sekali. Kecil sekali. Kong torang ada lapang orang so di situ. Lapang orang, lapang orang. Lapang orang torang kita. Belum tatamba tu dengan tamu-tamu yang jaga nginep. Doh. Olan, Steve, Ifdal, Alex, siapa lagi? Kita. Pokoknya Felix. Ada pokoknya ada Wina. Wina. Dong jaga kong tidur-tidur situ. Tidur-tidur situ. Nah, di saat itu torang saling melengkapi sebenarnya, saling melengkapi. Jadi torang nya klaim bahwa torang saudara, tapi lewat torang pe aktivitas hari-hari, ya orang, torang nda klaim tuh, maksudnya torang nda bilang, "Eh, tong kwa so saudara." Tetap torang batamang, maksudnya di saat itu, "Eh, ta pe tamang ini," nda pernah kita bilang saudara. Saudara ini. Tapi torang pe proses yang tong da lewati itu, di masa sekarang ini torang bisa bilang, atau tong bisa klaim bahwa bersaudara torang itu. Bersaudara. Karena di titik paling nol, paling susah pe susah pe susah sama-sama. Nda baku tinggal. Nda baku tinggal. Itu. Satu lapar sama lapar. Satu lapar. Satu kenyang sama kenyang. Wina salah satu ja support no dari dia. Dia kan kalau Wina nyanda stay deng torang. Alex. Alex. Wina itu nyanda stay deng torang. Padahal kita heran, Alex itu orang tua ada doi. Kakak dokter. Mar, dia suka mo apa deng torang. Iya, mar bagus juga sih dia. Bagus sih dia. Akhirnya terbentuk. Entah we kalau itu terbentuk lah, maksudnya. Terbentuk pasti, pasti. Dia udah mau deng torang lama, coy. Iya, lama. Manusia tanah itu lama. Cuma dia tuh satu-satunya orang Tobelo yang mau ikut deng torang. Jadi di saat itu macam torang ada tuh. Wina datang karena Wina kan nyanda stay. Iya. Dia deng torang tapi dia nyanda stay deng torang. Pulang rumah, dia ada rumah tuh di Manado. Pulang dia so bawa nasi, bawa ikang, kan nanti cuma satu loku, satu for satu orang, tapi itu momen-momen itu yang Aduh, gila sekali itu momen itu. Torang doi ada. Kalau tong ada doi, tong ada doi. Mar tong spare lebih banyak ke minuman deng roko. Iya, minuman deng roko. Torang depe inti bagini, tong makanan beli satu bungkus, makan bersama langsung biar cuma dua tiga kali. Dua tiga kali begini so boleh. Kanyang, kang. Boleh kang begitu kan? Iya. Dua tiga kali torang balingkar. Lapang orang itu dua tiga kali. Nyak pake baju. Iya, cuma dua kali. Ha. Bobo katia. Ha, sudah. Kanyang. Kanyang, kang. Kanyang. Iya, maksudnya kita baru, itu kita baru, kita baru ngeh itu dia. Momen-momen itu yang sebenarnya. Terus sekarang. Momen-momen itu yang sebenarnya apa dang pa torang? Ika dang, bikin terikat, bikin terikat torang. Terikat. Itu pada saat itu kita ingat bahkan sampe torang di situ nyanda doi ngamen. Bahkan torang doi ini pernah makan makanan dari sampah tuh. Iya dong. Gila itu ya. Torang mau pigi bajalang di Sebenarnya bamisi sih, torang tong pe misi kan cari puntung roko. Iyo, cari puntung roko. Ih, lapar, lapar dulu. Kiapa tiba-tiba? Oh, lapar dulu. Iya, lapar dulu. Tong pe tujuan pi pa Ano, ih. Pi pa Ano. Biasa kan Ano ada makanan-makanan talapas. Makanan talapas. Makanan sisa dang. Nox. Kayak Ano le katu kalau ja berbaik hati dia bilang mo masa jo. Iya, mo masa jo. Goreng apa, jang apa dang. Makan torang nyanda enak karena itu usaha. Iya, maksudnya dorang beda. Lagian itu kan bukan Ano punya juga. Ano cuma baja, Ano kelola dang. Torang di saat itu nyanda apa. Torang le ada, tong waktu ja datang le bapikir, ih, ini boleh torang bikin susah, Ano. Jadi makanan sisa no. Malu hati le sebenarnya sih pada saat itu, cuman ya lapar no. Lapar, ya, wih, ja ka blakang tu malu hati. Iyo, itu, itu. Nah. Makanya kita sejak pernah ke dapur waktu itu karena nyanda enak gitu. Jadi, Ano ini, dia salah satu torang pe, oh, Ano no satu lagi, mar dia kok cuma basinggah. Kalau waktu di kos dan pengungkapan itu. Cuma berapa kali dia, cuma satu dua kali dia, cuma lantaran ada. Kalau nya ada le. Waktu itu Lis tong dua, kang. Apa itu? Tong tiga. Deng Alex. Tong tiga Alex, kang. Iya, tong tiga Alex. So lapar. Lapar memang. Ih, lapar sekali tuh ini. Lapar sekali. Ya, mar kok tong pe lapar sekali, dong nyanda. Iya. Tong pe, nga bayangkan, torang pe lapar sekali, beda deng tong pe lapar sekali di sekarang. Iya, sekarang. Torang, duh, sekarang anak-anak dapa makan jo satu kali dalam kan satu hari. Normal, ya, tiga kali dalam sehari. Nga cuma dapa makan dua kali sudah. Iya, maksudnya satu kali nga dapa lewat, tofore nga. Tofore nga. Mar tu lalu. Lalu, doh. Ngana bayangkan, torang da lapar itu, Win, ngana tau kiapa? Torang da makan itu rupa hari ini tong namakan toh. Depe jam 11, depe jam 1 siang. Itu kita tahu itu da kasi torang tu ayam. Itu depe siang tong da makan. Makan. Torang da makan makanan sisa itu, depe besok malam. Malam jam 9, jam 10. Jam 9, jam 10. Nah, bayangkan itu. Jadi waktu itu Lagun masih sementara Masih sementara bangun. Sementara bangun. Nah, di situ kan ada orang-orang karja tuh dari Iya, dari Jawa, dari Jakarta, dari apa? Dari Jawa ada. Bang siapa kete? Bang Dul, Bang Dul. Bang Dul. Bang Dul. Dia satu Wangangu. Mandra. Mandra, Mandra. Nah, kong tong bajalang, maksudnya tong pe bajalang katu cari puntung sebenarnya. Nya terlintas mo bacari makanan sisa bagitu, Lis. Iyo. Tong cari puntung. Cari puntung, cuma aduh, pe mai lapar eh. Begitu dah. Rupa ada dos-dos ini, dos makanan ini di apa, styrofoam. Torang kan da cari puntung itu kan dekat apa, tampa sampah yang drum dang itu. Iya. Nah, kong itu kan dorang jaga taruh itu tampa sampah di dekat tu tampa duduk beton. Tampa duduk beton yang di kawasan Mega Mall. Eh, Bahu Mall. Bahu Mall, Bahu Mall. Tong pe badikat-badikat bagini. Nggak ada tuh yang besar. Ih, memang masih ada sana itu. Bayangkan, itu nasi goreng dibungkus styrofoam bagini, so agak tabuka, kong masih banya nih, tau orang kaya sekali tu ada makan itu. Atau kanyang, kanyang, kanyang kaya sekali. Tabuka bagini, terus styrofoam, mar Di dalam so ada puntung roko satu deng abu roko. Mar itu nasi masih banya. Masih banya. Masih banya. Saking torang orang miskin kong lapar skali, Tuhan. Ewin angka depe puntung, dia buang. Pertama tong kasi bersih dulu depe itu, mar karna so minyak. Kan maksudnya ngana mo kasi bersih abu roko deng minyak goreng di nasi goreng itu setengah mati. Campur jo. Campur, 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 campur bagini. Alex dulu tuh, kalau misalnya Alex yang tes. Boleh, Lex? Oh, enak ini. Wah, itu habis. Ih, memang. Beda apa itu? Bajalang lagi. Bajalang. Cari minum. Itu. Cari minum. Kan seret tope banyak. Nasi goreng jaga masuk, pe lapar, lapar pe karja ini, coy. Karena makan kong nyanda minum. Baru cari minum lagi dong. Cari minum. Bajalang lagi ke sana. Kong dapa lia Palpi orange. Palpi Floridina. Iya, Palpi. Kong ada dua botol. Satu botol so setengah, satu botol so hampir habis. Ma itu yang setengah tong buka depe botol, kong yang so habis tong saleng ulang. Jadi full ulang. Minum 03. Pe dapa minum, kanyang tuh, pe dapa minum, bajalang cari puntung. Puntung. Aduh, memang street sekali. Apa ya, Lex? Maksudnya, momen-momen itu sebenarnya yang itu apa toh? Momen, ya. Kayaknya momen terindah itu bukan sekarang kayak torang ada doi, tong bisa beli apa saja. Kayaknya bukan, itu bukan momen terindah kita rasa. Momen terindah itu di saat begitu, karena bisa mensyukuri hal, itu lagi. Kayaknya tong itu tidak merasa cuma dua kali hak kong iko kanyang, karena tong selalu bersyukur dengan apa yang tong dapat, iya toh? Karena bayangkan Steve jaga beli tiap pagi kalau dia ada doi biar berapa, kayak contoh 10.000. Dia cuma beli nasi kuning mar yang di sebelah tong pe kos, kan? Sebelah kos. Nasi kuning cuma nasi kuning tok. Nasi kuning tok. Kan depe rica gratis toh. Ambil depe rica kasih agak sedikit banyak, kong deng kerupuk. Lengkali Olan sih jaga sablah, lantaran dia gondrong. Iya. Rumba pakuan. Jaga sok ya Olan memang biadab tuh. Oh, itu torang caparuni, maksudnya tagondrong-gondrong samua. Mandi 3 hari satu kali. Mandi 3 hari satu kali. Duh. Juga ngana pe rambu lagi besar sekali ngana pe rambu tuh, mereki bakutu gila itu, Win. Bakutu. Udah memang dah. Gondrong apa, mar? Mar, torang rasa keren kan? Mar keren sih, itu waktu itu rasa keren. Iya tuh, maksudnya. Jadi pujaan lagi sih kita di kampus waktu itu. Sadis sekali. Ndak sih, mar memang kenyataan. Mar jadi kurus ngana begitu gara-gara ngana bayangkan ngana pe kutu sampe ngana pe ini dolong, ngana tahu, ngana pe darah dia isap sampe ngana pe muka. Ih, memang ngana so pucat, ngana so ada kutu pe banya bagitu, ngana tidur lat, jarang makan, jarang makan, memang minum, bisa, ih, ngana tahu sama deng Slenderman. Tangan panjang, leher panjang, kong jaga bajalang bagini. Kurus. Ih, ngana mo tumpa itu di kamera? Nggak apa-apa. Campur kopi. Pertama minum kopi, lama-lama kopi campur anggur merah. So habis kopi. Banyak sekali. Ada le momen-momen. Nah, waktu itu le kita inga, ini ta cerita tapi diri sendiri sih. Waktu itu kan, waktu itu torang, ih, torang nyak kuliah le waktu itu, Kang Lex. Nyanda kuliah. Ngana bayangkan ngana cuma datang kuliah, bukan datang kuliah ngana. Ngana cuma datang kerja di Mener Erens pe kantin. Kerja di kantin, kang. Kong ngana minta bayar dengan makanan sisa, itu pun kalau ada. Kalau nyanda ada, berarti ngana pulang nih. Sampe kong tong panggil pa ngana papa, lantaran ngana jaga bawa pulang makanan sisa yang, "Halo, anak-anak." Papa pulang, papa pulang. Papa pulang. Tujuh orang dang, sementara menahan lapar, tunggu ngana pulang dang. Dapa makanan sisa. Mar Mener Erens itu berjasa salah satu, apa no, Mener Erens. Ano sih yang ta bilang, "No, boleh sto kita mo kerja pa Mener, biar ta cuma dapa bayar dengan apa dang." Ano itu kita salut pa dia karena apa coba? Dia itu mungkin saki hati deng torang. Kita kalau jadi ano, ta saki hati pa ngoni. Iya sih. Deng kita dang. Siapa ya? Nyanda, maksudnya, pe mai orang da usaha ngoni bikin kotor begitu menurut kita dang. Maksudnya, sama dengan bilang tadi, ini usaha, coy. Iya, betul. Ano itu bukan pemilik, dia dipercayakan bertanggung jawab di situ, otomatis dia siksa pa torang karena apa? Mo usir tapi tamang. Nyanda mo usir mar katu, pe mar so full deng dorang ini, so nyanda ada orang-orang mo maso. No, torang kalau so maso di situ, brutal torang di dalam situ, so nyanda bayar le. Minum cuma batempel. Begitu dah. Akhirnya kita mengerti, no. Ano sebenarnya sudahlah, dia kan sama-sama deng torang. Mener Erens itu, dia dari Ano bilang, "Mener, napa Ewin suka mo kerja di kantin, biar cuma bayar deng makang," kata. Mener bilang, "Oh, jangan, Win. Nanti tong bayar pa ngana." Iya, toh? Mar. Keren, ya, keren, Mener Erens, no. Mar katu di saat itu, di setiap Mener kan kantin makan, jadi pas Mener pe sisa makan, kata Mener, kita pe jatah makan siang kwa itu sebenarnya. Oh. Jadi, kita pe jatah makan siang, ta bilang, "Doh, biar jo ta makang di kos," dang bagitu. Mar, se tamba akang, eh, bagitu dang. Depe sisa-sisa, se taru satu kali. Kong Kak Merlin, no? Kak Merlin. Kak Merlin itu dengan Kak Friska, dorang dua itu tu paling. Iya, tasbuk. Dorang dua itu tu paling, torang kalu jadi di sekre kong rupa, torang kalu Kan dari situ kita cuma berapa bulan sto? 2 bulan sto ka. Iyo, lantaran ja nae gunung. Nae gunung no, setiap pulang, ya, so nda butul kerja, mener marah no. Nda wajar sih kalau kita kerja kemudian begitu dang. Sama, kita kalau jadi ada begitu tuh. Jadi, ngana kalau itu. So bagus kita ada bantu. So bantu, so beli akang sabong, beli akang, bener kata beli akang sabong, sikat gigi. Pake di, iyo, tolong taru di kos dang. Napa? Mener kan bastok tuh. Win datang lia ngana pe sabong apa pake di kos. Mau sikat gigi cuma deng tangan bagini. Dari situ Kak Friska deng Kak Merlin melanjutkan. Aduh, Kak Friska deng Kak Merlin lagi. Ini sebenarnya tong bicara dari orang-orang yang berjasa buat torang lagi sebenarnya, Liks. Dorang berjasa. Banyak sebenarnya. Dari torang pe perjalanan hidup di saat torang kuliah sampe sekarang, di sisi itu semua kan mo sampe di titik torang, kalau kita ya, kita pribadi, kita belum sampe di titik yang kita rasa puncak. Puncak, belum. Masih dalam proses mo ke sana. Tapi ini proses-proses ini yang kita hargai dang. Maksudnya orang-orang di dalam yang terlibat. Karena di proses begitu kan cuma bisa menikmati, Wi. Iya, maksudnya di saat di lalu, di saat lalu, kiapa torang menikmati karena torang nyanda rasa itu bahwa itu proses. Iya. Begitu, Liks. Dengan torang belum ada tanggung jawab waktu itu. Iyo, di saat itu torang nda rasa, oh, ini kwa proses ta pe hidup bagini kwa. Nya sampe bagitu tong pe bapikir. Jalannya. Kayak gitu ya, maksudnya nda sampe bagitu toh. Tong pe proses hidup torang bagini, bagini dulu, bagini. Nda sampe bagitu depe apa. We don't give a fuck begitu. Yang torang pikirkan, torang musti mo jadi orang sukses for mo kase senang tong pe orang tua. Ah, cuma itu. Cuma itu. Mar tong nya pikir depe proses mo bagini, bagini, bagini. Nyanda ada, nyanda ada. Parduli itu. Parduli, parduli. Nyanda, nyanda, nya sampe bagitu. Parduli. Jalani, jalani. Akhirnya tong jalani. Makanya mungkin tong nya rasa susah gara-gara itu sih. Karena torang so terbentuk dari apa? Mo bilang terbentuk secara jasmani, secara rohani, secara fisik, secara mental. Semua lengkap itu ya. Kiapa torang sekarang di dunia pekerjaan torang, wah, kokoh sekali. Maksudnya, ngana kalau cuma orang bacerita busu tanpa kerja. Kali. Sampe di mana ngana pe? Orang menghina, sedangkan orang hina di muka torang situ cuma tatawa. Ih, itu no kang, Liks. Iya. Deng, satu, di saat torang pe, ih, kalau mo hitung, Liks, ada sekitaran berapa tahun ke belakang tong baku baitu, nya pernah ada torang baku marah bakalae. Coba pikir. Nya, biar satu kali pun nyanda ada. Iya, pernah. Baku tasala sampe baku pukul begitu, nyanda pernah, kan? Sudah jo baku tasala baku pukul, baku ambe jo dang, baku ambe karas. Iyo, nyanda ada. Wih, nyanda pernah ada. Chill terus orang, ya. Chill terus. Kangen, kita kangen masa-masa begitu tuh. Coba ngana pikir kalau pernah ada torang baku, kita ngana pernah bakalae itu nyanda? Pernah, nya pernah. Maksudnya bukan bakalae baku ambe, baku ambe. Baku ambe, nyanda pernah. Tapi mungkin pernah tuh baku ambe, tapi bukan baku ambe. Mungkin baku ambe masalah filosofi, iya, filosofi, pemikiran, pemikiran. Bukan debat masalah politik mungkin, debat masalah filsafat, ah, itu. Kalau itu memang katu depe mati, maksudnya itu memang yang diajarkan tong pe dosen-dosen begitu. Iya. Ngana berdebat, ngana mempertahankan argumen, itu wajar. Kalau itu tidak terhitung sebagai baku clash kok itu dia. Tapi nya pernah ada baku clash lantaran, ih, ngana do makang sandiri. Iya, nyanda pernah. Begitu. Ih, ngana do. Karena kalau torang ngana sementara gini sama dia Ifdal gini. Pendo ngana Ifdal kan cuma jam Ifdal sandiri, babi. Ifdal, kalau ngana mau bunyi, mantap ngana. Kalau ngana mau ini Ifdal, kasihan, padahal tong juga pasti pangan tong sayang. Ifdal gua war, tong sayang kata udah itu. Cuma dia sebenarnya, Liks, yang apa? Serta dia pikir tong baca ada, udah main, so nyanda ada Ifdal. Jadi karena Ifdal lain kali kwa dia depe orang kwa, ada barang-barang yang penting-penting mar dia pake, maksudnya ada pertanyaan yang nda penting dia mo tanya atau dia mo bacerita akang, mar dia bacerita begitu. Dia bacerita. Itu bikin tong, aduh, nda penting kok ini, ngapain? Kong dia kan, dia bukan lahir dari torang pe baku bawa, bukan lahir dari torang pe baku bawa kuat di kampus dang. Dia salah satu, dia kan torang semua tuh anak sastra. Anak sastra. Cuma dia tuh, dia deng Steve. Dia deng Steve dari komplek. Steve, dia memang sebelum baku bawa deng torang memang so terbentuk di depe pergaulan di luar dang. Makanya dia kan di situ pas pe maso deng torang langsung klop, no? Klop. Langsung. Dengan di situ kan memang Steve itu manusia paling kalem. Kalem. Toh? Ngana masih ada depe emosi-emosi. Iya. Duh, memang ngana. Mar kalau Steve tidak pernah kita lihat begitu. Kalem. Cukup. Dia tuh salah satu orang biar dia so mabo barat sekali. Kalau dia lihat orang mabo, dia tukang jaga. Iya, tukang jaga. Pokoknya dia biar dia so mabo barat sekali, mar kalau dia lihat orang mabo, dia tukang jaga. Dia lihat kalau torang so panjat pagar. Iya. Tong so mo balompa sama deng yaki. Iya. Kong dia itu salah satu orang yang, apa ya, kayak macam paling chill begitu kan. Paling chill. Maksudnya kalau rupa santai kwa. Tong so panas mo bakalae apa. Duh, so jo kong ngoni begitu, ngapain ngoni begitu? Duh, pulang jo, tidor jo begitu dah. Iya. Entah kenapa karena depe manusia ini Karena depe manusia ini kalem, jadi torang itu tidak pernah baku ambe gara-gara itu, karena baku mengerti semua. Baku mengerti. Akhirnya torang jadi baku mengerti. Itu no, maksudnya kita bilang tong pe susah-susah itu. Torang, apa? Torang tuh namanya torang pigi di satu tampa, nya pernah tong kasi biar tong pe salah satu dari torang yang pigi. Iya. Minimal dua atau tiga orang pasti batamang. Batamang. Contoh kayak kita baminum di mana atau ngana baminum di mana, minimal Olan atau Steve pasti iko. Iko. Begitu dang. Kayak macam torang pernah nginap di Pantai Tateli. Karena so lapar skali. Tong ampa da bajalang itu, kita, ngana, Steve, deng Olan. Olan. Untuk camping di Pantai Tateli. Karena itu torang so lapar skali, Iya, lapar bajalang skali. Kaget torang dari kampus. Itu yang kita nyanda mengerti tong pe logika pada saat itu. Ngana lapar nih, toh? Ngana mo cari makan, ngana ke Pantai Tateli, mar ngana bajalang kaki. Ih, jauh skali kong tong bajalang kaki itu. Sampe di Pantai Tateli belum tantu lagi ngana mo makan. Iyo. Mar saat itu katu, ada Olan. Tong da bajalang kaki itu dari Fresh Mart sampe di Tateli memang. Di Pantai Tateli. Kong sampe di sana le, so talalala, musti bangun tenda lagi. Tenda. Musti apa? Mar untung bae orang-orang kampung situ tamang-tamang le to. Nintau pe datang kamari so deng ayam. Ayam. So deng ubi, nintau dong pancuri di mana. Dong bilang, "Oh, ko ada ko ambe di kobong." Mar di kobong sapa nintau, sapa punya to nintau gitu. Ada loh. Asli so lapar, bajalang. Jauh sih itu, Lix. Jauh skali itu, coy. Ngana pake motor saya barasa ngana ke sana no. Ngana belum lewat tu terminal, ngana belum Boboca, belum lagi tu apa, ih, jauh pokoknya. Jauh, jauh, jauh. Mar sampe. Sampe no. Mai, bagaimana depe cara itu? Kita kalau sekarang tani mau gitu. Karena itu yang torang bikin lalu tetap tong bawa dengan fun. Fun, enjoy itu jadi. Ah, itu ada yang bilang begini, Win. Mungkin itu cara hidup yang ngana tidak memikirkan hidup dan masalahnya, ngana cuma jalani saja. Iya. Masalahnya itu ngana nikmati, makanya ngana nyanda pernah merasa itu jadi masalah. Masalah itu kan ketika ngana berpikir itu masalah baru jadi masalah. Iya. Mar ketika ngana tidak memilih itu untuk jadi masalah, tidak akan jadi masalah begitu kan. Pada saat itu kan tong tidak berhak menganggap itu masalah, pe mai hele tong pe kuliah mau putus tong nyanda pusing begitu. Sebenarnya yang iyo sih, kalau kita juga nda ada di saat itu, Elix, kita nda pernah merasa bahwa torang menjalani tong pe hari-hari dengan ratapan gitu. Iyo, ratapan. Jadi pas bangun pagi, doh, sudah juga kita mo tabangun. Iyo, so mo baku dapa dengan, bukan masalah, so mo baku dapa deng hal ini lagi. Siksa lagi. So mo bagini, bagini. Nya pernah, maksudnya, di saat itu nya pernah terbayang sampe di bagitu dang. Jadi di saat torang pe bangun, nya pernah bangun pagi lagi sih, torang tidor pagi, no. Bangun pagi itu hanyalah mitos. Tiap hari torang tidor beso. Tiap hari tidor beso torang. Jadi di saat torang pe bangun, sudah dong. Makan apa ya? Lia jo apa yang ada langsungnya. Oh, masih ada tahu. Masih ada tahu sih tadi malam gitu dong. Sudah, so kanyang. So boleh sampe siang gini. So boleh sampe siang. Iyo, itu no. Suges itu so mungkin yang bikin torang bertahan kan? Kayaknya, kayaknya. Tuh, bakang spanggal. Kayaknya tong pe lambung itu so mengadaptasi, terlatih dang. So terlatih dang. Jadi biar cuma ngana makan, biar cuma satu kali sua bagini, itu bisa kekuatan sampe beso. Boleh, boleh ini sampe beso. Gila juga sih itu, maksudnya. Tong kalau sementara sama deng perang Ukraina deng Rusia, kong tiba-tiba pica, nya mo mati torang itu. Mati dong. Karena tong so terlatih tong pe lambung ini nih. Iya, maksudnya kita heran di saat ada doi itu no, di saat torang bahkan pada saat itu tong tidak pernah merasa kemewahan. Iya, nda pernah rasa itu. Maksudnya hidup dengan debu begitu dan badaki memang ke sana kamari apa. Tapi entah kenapa torang pe, maksudnya begini, di pandangan orang lain torang itu nista skali. Maksudnya manusia so pe badaki, bajalang tagondrong-gondrong, nyanda jaga mandi, kong pe caparuni begitu. Mungkin di mata orang-orang yang lia torang pada saat itu, eh, sampah masyarakat kan ini. Ini no, dosa, nah, ini no, tuh pasukan-pasukan, pasukan-pasukan kelaparan. Iya, no, pasukan kelaparan. Kong pada saat itu mungkin kelihatannya torang itu tidak punya masa depan pada saat itu. Iya. Kalau kita jadi orang lain nih, kong kita lihat pa ngana sekilas mata kita mau judge pa ngoni, oh, jelas dong nyanda ada masa depan. Masa depan bagaimana model begini begitu nah. Ini no, ni orang-orang ini tuh orang-orang bikin susah orang tua. Betul. Ini no tuh orang-orang ini no yang tuh bikin rusak negara. Bisa rusak negara, maksudnya orang-orang begini tuh yang jaga bikin ketentraman hilang begitu, model-model begini. Orang-orang begini no yang merusak generasi bangsa. Iya, maksudnya torang itu di-judge dengan berbagai macam pandangan orang begitu. Ada pandangan-pandangan yang timbul. Ada, bukan nyanda. Iya, tetap ada. Pasti ada, nya mungkin nyanda. Orang mana yang mulia model yang compang-camping, amburadul, calana depe outfit sama dengan gila, rambut tagondrong-gondrong, kiring, batai mata memang. Tai mata. Maksudnya Torang menceritakan ini bukan menghina. Bukan menghina apa? Bukan mengada-ngada, tapi ini yang jadi. Ini yang memang torang da, torang dulu bagitu. Kalau kong ada depe foto, tong mo kasi lia kong bagini dia. Iyo. Jadi ini yang jadi dang. Kamari dah. Takurus-kurus. Iya, bermain sama deng busu, jailangkung bagitu deng bokatia. Wih, mar kita bokatia mau tahu eh. Nyanda eh. Busu itu. Asang cuma. Yang bokatia bantal. Aduh. Nggak tahu itu bantal sama bau belerang gitu. Aduh, kasihan. Mar jadi bantal, ada tu ngana pe bantal kesayangan itu dang, Lis. Iya, no, itu no memang tu bantal itu. Mar jago sih bantal itu. Mar kenapa kalau jadi tidur jago kurebe tu bantal itu. Dengan kalau tidur entah depe bobou jaga membius dan sih. Mar itu tu jadi bantal paling nyaman kalau jadi tidur agak langsung hilang memang. Memang itu seribu pulau. Seberapa, iya, seribu pulau memang. Seberapa puluh keringat di situ. Nah, memang dong pe pandangan di saat itu lia, ih, manusia-manusia ini ada ya manusia begini. Iya, ada tetap dari torang pe rekan, nggak tahu, nggak bisa tu kan petakan begitu. Maksudnya tetap ada ya dari mungkin di kalangan-kalangan di saat torang lewat, ih, kiapa ada manusia-manusia begini? Ada lah tu. Tapi memang nyanda secara langsung dong bilang. Nah, secara langsung. Karena dong patah kalau dong bilang. Karena kalau dong bilang patah dong. Ada Olan, gitu. Kira keras sekali Olan itu. Aduh. Luar. Dia mau ramas, luar. Kaur pemerintahan dia sekarang, sob. Apa? Kaur pemerintahan. Sadis memang. Ah, itu yang kita bilang. Begini, maksudnya akhirnya karena torang pernah hidup di kalangan yang dipandang sosial itu rendah sekali. Ketika torang berada di posisi di atas, tanda kutip dang, maksudnya bukan kaya sekali, tapi secara sosial mungkin torang so lebih baik dari yang dulu dang. Iya. Itu tong bisa menghargai orang lebih begitu dang. Iya, itu sih. Torang banyak sudut pandang masalahnya, begitu dang. Jadi torang di posisi sekarang, torang lihat pa dorang itu, torang punya sudut pandang berbeda begitu. Maksudnya ngana tidak cepat langsung menjudge orang begitu dang. Iya. Karena ngana so pernah ada di posisi begitu sebelumnya begitu. Jadi ngana lebih menghargai orang lebih tinggi lagi begitu. Ketika orang-orang yang belum pernah mengalami masa-masa begitu, dorang mungkin cepat sekali menghakimi orang dengan kasat mata dang. Mar kalau torang pasti tahu dorang melakukan itu ada depe alasan begitu. Iya, pastilah. Nah, sekarang mungkin closing statement dang. Iya. Setelah ngana selama ini dang, Win, melalui hal yang begitu sulit di ngana pe hidup begitu dang. Bahkan pun sampe dari torang masa-masa dulu nyanda doi begitu dang. Sampe sekarang ngana so berkeluarga dan ngana bisa menghidupi ngana pe anak dan ngana pe istri, berarti kan ya puji Tuhan ngana pe berkat so lebe begitu dang. Puji Tuhan. Nah, jadi di saat ini ngana, setelah ngana melalui semua hal itu, kesulitan itu, kebrengsekan-kebrengsekan ngana waktu masih muda itu. Jadi apa bekal apa yang ngana dapat atau apa yang ngana dapat di ngana pe hidup untuk jadi bekal atau jadi ngana pe ilmu atau amunisi untuk menjalani hidup setelahnya dang begitu. Untuk kedepannya ngana bagaimana begitu? Apa yang ngana dapat dari itu? Jadi kalau pembelajaran dang, apa ya, lesson learn yang kita dapat, sebenarnya torang jadi lebih apa ya, humble begitu dang. Torang jadi lebih mawas diri dang. Mawas diri, lebih rendah hati dang begitu. Sebenarnya rendah hati itu hal yang paling gampang dilakukan dan memiliki dampak yang besar. Itu sebenarnya itu yang di posisi sekarang dang, di posisi sekarang dari torang pe proses yang memang ditekan oleh keadaan, ditekan oleh segala berbagai macam hal. Bahkan bertemu dengan orang-orang di pekerjaan yang pandang enteng mungkin atau begitu dang. Tapi di posisi sekarang, di saat torang pe posisi, torang di posisi ditempatkan di tempat yang harus dituntut torang profesional dalam hal torang bekerja atau apapun itu, karena kan posisi sekarang tong so bekerja, Lex. Iya. Toh, torang so harus Karena dibayar dengan ngana pe skill, iya, begitu, torang so harus menghasilkan uang, torang dibayar lewat apa yang torang kerjakan, dan apa yang tong kerjakan itu memang harus memenuhi ekspektasi dari tong pe pimpinan. Pimpinan, no? Nah, lewat hal itu humble saja sebenarnya, rendah hati saja. Dengan mungkin mental jadi, eh. Kalau mau bilang tekanan mental apapun itu sudah ada detail-detail kecil yang dia dapat rasa, tapi Depe Selebihnya cara, boleh lah. Depe cara mengatasi hal itu dang so So mudah dang. So mudah. Jadi mungkin closing statement dari kita, jadilah orang yang rendah hati, humble. Karena orang hidup itu bukan berarti lurus-lurus saja. Iya. Maksudnya torang hidup itu bukan berarti apa yang torang impikan, apa yang torang ingin capai bisa semudah itu torang mau dapat. Kita saja di posisi sekarang belum memenuhi kita pe impian yang memang Yang ada mimpi dang. Kita mimpikan dang. Tuh. Tapi setidaknya ngana so bisa memberi makan orang di sekitar ngana. Karena begini, di saat ngana menggapai ngana pe satu mimpi, ada mimpi baru yang akan timbul. Betul, betul itu, pasti, iya. Betul itu. Maksudnya ngana paham nih itu. Iya, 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 betul. Sama kayak dulu kita pe mimpi itu bisa membiayai kita pe mama dan kita pe adik kuliah. Setelah kita so dapat itu, ada mimpi baru lagi buat kita. Oh, kita mau begini, kita mau begini, begitu dang. Kita pe mimpi paling besar, lalu kita ingin menjadi salah satu divers, dan maksudnya scientific divers yang bekerja di bagian itu. Scientific diver yang bisa menghasilkan data yang valid, apa begitu, sampai begitu dang. Tapi di saat kita capai, belum capai, tapi kita so mulai sampai di fase itu, padahal belum capai, Lex. Kita belum bisa menganalisa atau menghasilkan data yang bisa diterima atau data yang valid, tapi kita bisa mengambil data. Belum sampai saja kita so ada mimpi baru yang Iya, kang. Yang ada mau raih ulang. Raih ulang dang. Jadi jalani saja, maksudnya let it flow. Torang ndak bisa tong meragukan proses, karena proses itu yang membentuk torang. No? Proses itu yang membentuk torang bisa bertahan sampai sekarang. Bertahan sampai sekarang, bisa membina keluarga, apapun itu dang. Secara tidak langsung, ngana pe pengalaman hidup itu berpengaruh juga sebagai ngana kepala keluarga dalam keluarga. Berpengaruh, sangat besar bahkan. Besar sekali, besar sekali, Lex. Ngana so pernah urus-urus anak-anak binatang di dalam kos, masa kan cuma anak kacili bagitu kan nggak bisa urus toh? Enggak lah. Nggak sampai begitu dang. Tapi ada depe pembelajaran-pembelajaran yang dari torang pe cerita-cerita sebelumnya itu akhirnya bisa terimplementasi di masa yang akan datang, tapi mengadopsi ini dang, mengadopsi torang pe cerita lalu untuk diimplementasi di kehidupan sekarang. Kehidupan sekarang, tapi so ada modifikasi sedikit. Iya. So ada modifikasi. Tapi depe dasar dapat. Iya, tapi ada dengan dasar yang ini. Dengan dasar yang proses lalu itu. Proses yang kemarin begitu. Iya. Kalau kita sih lebih ke apa ya? Maksudnya akhirnya kita percaya bahwa hidup itu memang berputar. Iya. Gitu, dang. Yang sama yang kita bilang, karena ada tuh kalau di kita pe Instagram, kita tulis di depe bio itu, kita ada tulis kutipan ayat Alkitab, mar kita nintau dari ayat Alkitab mana. Depe kutipan begini, dibilang, "Rendah hati itu mendahului kehormatan." Ternyata memang betul. Maksudnya selama ini yang torang bekeng akhirnya kayak macam jalan tabuka juga, torang tidak mengekspektasikan itu sampai segitunya dang, tapi terjadi begitu dang. Iya. Nah, makanya mungkin teman-teman yang di luar yang sedang berjuang dengan hidup sekarang toh, mungkin masih deng ngoni pe tamang-tamang, masih ngopi, masih baroko, masih tengah malam bacarita-bacarita begitu dang. Itu nikmati jo itu kehidupan itu. Mungkin penuh dengan kekurangan pada saat ini dang. Cuman ngoni akan dapat depe momen kelak, ngoni akan tapisah, ngoni akan sama-sama sukses di bidangnya mungkin masing-masing, dan ngoni akan mungkin berlinang air mata ketika ngoni mengingat masa-masa lalu. Ngoni tiap malam begitu, dan tiap malam ngobrol deng teman masalah, kalau Iksan Skuter bilang masalah cinta dan mati dang begitu dang. Ngoni akan merindukan masa-masa itu. Makanya kita pernah dengar satu kalimat lagi dari Is Payung Teduh. Dia sebelum dia keluar dari Payung Teduh, dia pernah bilang begini. Musisi sekali kan ini. Yoi. Dia bilang begini, "Tuhan itu tidak salah serta-merta atau salah menempatkan ngana dalam satu perjalanan." Iya. Dia bilang, "Rekam semua rasa yang ngana ada alami saat itu, karena nada minor pada lagu itu bisa menghipnotis dan bisa membuat pendengarnya itu menikmati," begitu. Asik sekali. Nice. Closing statement yang paling baik itu, saya rasa. Oke, itu mungkin saja. Juga terbentuk di apa ini? Iya, di Wangango. Kira sastra ini, coy. Jadi mungkin itu saja obrolan malam bersama teman kali ini. Jadi semoga ngoni yang dengar ini minimal biar ngoni tidak dapat apa-apa, mar kita yakin pasti akan dapat sesuatu begitu kan. Pastilah. Dengan ngoni terhibur lah begitu. Kita juga mau bilang buat yang sedang berjuang ulang-ulang, tetap berjuang, tetap semangat karena torang nintau masa depan akan seperti apa. Oke. Begitu dang. Nakal boleh, mar kurang ajar jangan. Nakal boleh, kurang jangan. Apa? Yoi. Nakal boleh? Nakal boleh, kurang ajar Kurang jangan. Kurang, ya, so mabo kan. Wow, oh, jangan minum kopi. Kopi. Orang tua so bagini mulu. Nakal boleh, kurang ajar jangan. Iya, betul sekali. Oke, mungkin itu saja yang torang bisa kasih pa ngoni semua. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di Toe Time Podcast. Kita Felix dan Edwin. Bye. Ciao.